Efecto sonoro. Tu radio. Rock, datos curiosos y más. Las rolas que a ti te gustan. Síguenos en Facebook, Twitter e Instagram como Efecto Sonoro. Efecto Sonoro. Efecto Sonoro. Iniciamos. Así es, mis rockers. Bienvenidos. De antemano les doy la más cordial bienvenida a una emisión más de su programa Efecto Sonoro. Un programa que no fuese posible sin ustedes, y de verdad gracias de antemano por mantenerse al lado de su radio o bien su dispositivo móvil, su celular, su tablet, etcétera, porque como bien sabemos la tecnología nos alcanzó. Pero bueno, para dar inicio les platico que el programa de hoy estará dedicado a rolitas en español y de una vez les adelanto que esta banda legendaria de Los Ángeles del Infierno se harán presentes. Una banda de España que, por cierto, les tengo preparada una anécdota al término de la siguiente rolita sobre una presentación que la agrupación tuvo aquí en nuestra Ciudad del Sol de Hermosillo en el año 2001 y que quizá algunos la conozcan o no, pero bueno, sin más ni más, vámonos con esta rolita que se llama Sombras en la Oscuridad de Los Ángeles del Infierno, pero volvemos con más aquí a Efecto Sonoro. Reino de
Volvemos, mis rockers, y esto fue Sombras en la Oscuridad. Y bueno, si por ahí alguien no me dejará mentir, de hecho, Ángeles del Infierno le cantan inclusive hasta al amor y al desamor, cosa que pues para mí es de valor importancia, ya que eso les da como que un plus a sus letras, ¿no? Y el estilo de sus rolas. De hecho, les puedo mencionar que un top de canciones, por así decirlo, en este estilo, o como tipo románticas y demás, son la de Estando en ti, Al otro lado del silencio, característica de ellos, y Si tú no estás aquí también, que la verdad es una rola hermosísima, la de Si no estás aquí. Y bueno, ya llegó la parte donde, como bien les decía al principio del programa, les comentaba que hay una anécdota sobre esta agrupación en una de sus presentaciones aquí en Hermosillo. Bueno, lo que pasó en aquellos años fue que se presentaron en la ahora desaparecidísima, por cierto, cantina Buffalo's Beer. Y para quienes no saben, pues que se preguntarán qué tenía de especial este lugar. Bueno, pues este era el bar tejano, por cierto, que era de los más visitados por los cheros de la ciudad. Los cheros son pues la raza vaquera, ¿no? De aquí de Sonora, que así les decimos, los cheros. Entonces, estas personas llegaban al lugar así como que sacados de onda, ¿no? Preguntando por qué al Búfalo llegaba tanto rockero, ¿no? Y la cuestión fue que esa noche se presentaban ahí Los Ángeles del Infierno. Y es que el lugar, créanme, lo más característico que te decía que el ambiente era de música norteña y demás, era que en la puerta de la entrada tenía como que pues unos cuernos enormes, ¿no? Los característicos del ganado, en este caso pues los característicos de un búfalo, pero enormes, ¿no? Sin mentirles, en verdad, cada cuerno medía aproximadamente unos 2 metros de largo. De hecho, mi tío precisamente fue el que me comentó de esta anécdota, y también me dijo que al estar pues todos ebrios, ¿no? Los rockeros y demás, a veces que salían y los cheros seguían llegando, ¿no? Y llegó como que un cierto grado de la noche, un cierto horario, perdón, en el que se hizo un zafarrancho total. O sea, hubo un pleito enorme. Obviamente pues el concierto siguió y demás, pero fue como que parte de lo que se vivió esa noche, ¿no? Esa experiencia pues desafortunada, ¿no? Pero que a final de cuentas también graciosa, porque imagínense, ¿no? Un lugar vaquero y de repente un lugar súper rockero, con un artista tan padre, ¿no? Con un grupo tan padre que son Los Ángeles del Infierno, y que son todo lo contrario, porque pues estamos hablando de rock. Y bueno, pues aquí está esta anécdota que les tenía preparada. Y como ya saben, tenemos la sección de notas informativas. Y hemos llegado a este segmento del programa en el que nos ponemos un poco serios, perdón. Así que vamos a las notas informativas y volvemos nuevamente. La CEPAL señala que es urgente avanzar en la protección social, en la vacunación y en los procesos de certificación para las trabajadoras domésticas. Los días 23 y 24 de octubre tuvo lugar el 7º Encuentro Latinoamericano y del Caribe de las Trabajadoras del Hogar, dedicado a tratar los efectos del COVID-19, la realidad laboral, económica, social y los desafíos para el sector. Ataque armado durante acto feminista en Guaymas, Sonora, deja 3 muertos. En el ataque, Marisol Cuadras, una joven feminista que participaba en una protesta como parte del Día Internacional de la Eliminación de la Violencia contra la Mujer, fue asesinada. Al menos 3 muertos y 2 heridos dejó este jueves un ataque armado a las afueras del Palacio Municipal de Guaymas, Sonora, donde se realizaba una manifestación feminista, informó la Fiscalía General de Justicia del Estado. La Organización Mundial de la Salud, la OMS, declaró este viernes que una nueva mutación de coronavirus es una variante de preocupación. La variante, que recibió el nombre de Omicron, fue reportada a la OMS por primera vez desde Sudáfrica el 24 de noviembre. La OMS dijo el viernes en un comunicado que la evidencia preliminar sugiere un mayor riesgo de reinfección con esta variante. La organización dijo que el número de casos de esta variante parece estar aumentando en casi todas las provincias sudafricanas, por lo cual varios países, entre ellos Estados Unidos y los de la Unión Europea, anunciaron restricciones a los viajes en el sur de África. Para Efecto Sonoro, Diego Armando Paco. Muy bien, mis rockeros, volvemos nuevamente. Y como les había platicado, la siguiente banda que les presento a continuación es local. Y ellos, como dato, les presento también que en su carrera han logrado hacer evolucionar su música a través de un género que bautizaron como rock agropecuario. Así es,
Esta banda surgió en Ciudad Obregón, Sonora, y fue en el 2008 cuando los jóvenes sonorenses se fueron a vivir a Ciudad de México en busca de mejores oportunidades para hacer crecer su proyecto e impulsar el norteño al sur del país. Así que vámonos con la siguiente canción a cargo del grupo local Nunca Jamás, y la canción se titula Venimos del Desierto. Volvemos. Venimos del desierto, de tierra caliente, donde todos hablan fuerte y nadie se ofende. De 50 grados, veranos ardientes, morritos de chocito y heleras con mucho cheve. Aunque seas extraño, serás bienvenido. Si lo pides, brinca paro sin problema de un vecino. La gente es alegre y le gusta la fiesta. Si se pone rudo, tú solo mueve la greña. Venimos de Sonora, donde el sol no perdona. Tierra del bacanora y mujeres hermosas. Venimos de Sonora, donde el sol no perdona. Para tomar no hay hora, donde el desierto alma topa. Donde la gente es franca y se habla de frente, la verdad no peca, al contrario se agradece. Aquí todo es cura, nadie te ha ofendido, es guerrilla sana, ándale, no seas ardido. Donde hay cachoras, cochis y copechis, y en verano cuando llueve corre buquis bichis. Y que quede claro, no somos foráneos como... Venimos de Sonora, donde el sol no perdona. Tierra del bacanora y mujeres hermosas. Venimos de Sonora, donde el sol no perdona. Para tomar no hay hora, donde el desierto alma topa. Atardeceres que solo has vivido en sueños, noches de 1,000,000 de estrellas, noches en el desierto. Venimos de Venimos de Sonora, donde el sol no perdona. Para tomar no hay hora, donde el desierto alma topa. Venimos de Sonora, venimos de Sonora, venimos de Sonora. Para tomar no hay hora, donde el desierto alma topa. Ay, se siente el orgullo, se siente el hacer con ganas de una caguama. Oh, digo, perdón. Es que la verdad, ¿qué decirles de esta canción? No, que para cualquier sonorense de verdad que ya es un himno. Y no puede faltar en ninguna quinceañera, una tocada, una boda, una peda banquetera, ¿por qué no? Disfrutar de esta rolita, la verdad, he sentido un orgullo por el lugar en donde vives, porque de igual manera, así como le cantan a Sonora, esta banda tiene algunas canciones de la autoría de ellos mismos, exaltando a México, ¿no? Más que nada. Entonces, la verdad, bien por esta gran banda llamada Nunca Jamás. Y bueno, también por decirles otro dato curioso sobre ellos, es que se dieron a conocer por esta canción, pero por otra también que se llama Extranjero en mi país, que son de las que también alaba a México en muchos sentidos. Escuchen la letra porque la verdad yo sé que les va a encantar. Para quienes no conocen, pues a Nunca Jamás.
a este grupo tan genial. Y de igual manera, esta canción que les comento de Extranjero en mi país pertenece al disco Fierro por la 300 del año 2016. Y bueno, ¿qué les parece, mis rockers, si vamos a un corte comercial? Y para despedir este programa el día de hoy e ir a desayunar porque ya hace hambre. Entonces vamos a cortes comerciales. Esto es Efecto Sonoro. Al final hay que elegir Combo Plus, Disney Plus, las mejores historias del mundo, Star Plus, el entretenimiento que más te gusta, y los deportes en vivo de ESPN. Doble entretenimiento a un precio único. Combo Plus, suscríbete ahora. La revolución en el cuidado del color. Con el nuevo Más Color, Renovación Activa. Mientras otros detergentes dañan los colores, Más Renovación Activa mantiene los colores vivos hasta 5 veces más. Colores siempre intensos. Con el nuevo Más Color, el verdadero experto en color. Vuelve la venta de media temporada en Liverpool con hasta 40% de descuento en ropa y accesorios para toda la familia. En todo momento, Liverpool es parte de mi vida. Bueno, mis rockeros, es tiempo de despedirnos y con gran alegría me retiro de cabina, no sin antes desearles un excelente día. Estamos por concluir el año y esperemos que a todos nos vaya excelente para despedirlo como debe ser y con las mejores vibras. Cuídense mucho y nos vemos en la próxima emisión de Efecto Sonoro, aquí a través de Radio Paco. Hasta la próxima. Efecto Sonoro, tu radio. Rock, datos curiosos y más. Las rolas que a ti te gustan. Síguenos en Facebook, Twitter e Instagram como Efecto Sonoro. Efecto Sonoro. Efecto Sonoro.